Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, zoo sab tog txais koj tuaj saib kuv tham xov xwm. Hnub no yog hnub Wednesday, 11 hli ntuj tim 12, 2025. Tawm fab cua vim tas muaj tej qhov xov xwm tawm tshab tseem ceeb nyob rau Amelikas hab txawv teb chaws yuav coj tuaj tham tawm dua ntu nuav rau sawv daws koom hnov koom paub ua ke. Yog li ntawd, zoo sab ntau tog txais koj. Ua ntej tshaj plaws los saib txug teeb meem ntawm Amelikas rua Venezuela teb chaws ua li lub caij nuav tej teeb meem ntawd muaj kev sib rig li caag lawm. Mas xov xwm hnub nuav tau has tawm ntawm Pentagon tuaj has tas nag hmo hnub Tuesday hnub tim 11 lub 11 hli ntuj rua thaum yav 6 teev PM nyob rau daag Caribbean Sea, pum tau tas Amelikas lub nkoj tua rog hab thauj nyooj ib phooj zos dab qaum lub nuav hu ua USS Gerald Ford tau mus txug rau daag Caribbean Sea rua nag hmo thaum yav lig lawm. Tsis li xwb kuj tseem muaj plaub lub nkoj Mis sib caab ua ke rua txug daag tuab si hab. Yog li ntawd lub nuav kuj muaj txug 60 lub nyooj ib phooj zos dab qaum, muaj cov FA-18 hab cov Black Hawk helicopter nyooj tua rog, cov nyooj tshuab hab koob maj ntaus yam nyooj zos dab qaum. Mas lub nkoj nuav yog lub luj tshaj plawg nyob rua nplaj teb hab txug lub nkoj kws thauj nyooj zos dab qaum. Tsis ntawd xwb los kuj muaj txuj kev tua tau nuclear plom nus hab tseem muaj peev xwm tua tau txais dlaav los hab muaj peev xwm txais tau cov cub loj kws puab tua haav dlej tuaj los kuj muaj peev xwm txais tau cov kws puab anti-ship ntawm txuj si. Ua rau Amelikas kuj muaj kev lug moog kws phawj tub rog zuj quas zug rau nraag sab Caribbean Sea kws nyob ze rau ntawm teb chaws Venezuela. Tom qab nag hmo thaum yav lig kuj tau hnov Maduro tus thawj coj ntawm teb chaws Venezuela tau tshaaj tawm has tas nws tau xaj kas kom tub rog tsis faim nruab nqhuab, nruab dlej hab nruab ntug kom npaj txhij txhua txhua tsav yeeb vim tsis paub thaum twg Amelikas yuav tua nplua teb chaws. Hab nws tau has tawm tuaj tas hnub nuav hnub Wednesday nws kuj tau xaj kom cov tub rog nruab nqhuab nruab dlej hab rua kws sab nruab fuab cua los yog has kom muaj kev koom npam luj tshaj plawg rua ntawm cam teb kws haav dlej ntawm sab Caribbean Sea kws nyob npuas rau ntawm kws Amelikas cov tub rog nyob rau tom qhov international water. Maduro tau has li nuav tas ib qho yuav tau los mus tiv thaiv yus lub teb chaws rau qhov lub caij nuav pum tau tas Amelikas taab meeg kws txuj kev tuaj txeeb tej roj av, tej mineral nyob rau av los yog lwm yaam kom muaj nqis huv lub teb chaws kom cov pej xeem suav dlawg khav tsij npaj txhij txuj kev tom xub. Maduro tau has tawm ntxiv tas nws kuj tau has rau cov tub rog mus rau cov pej xeem kws puab yog cov militia kom muaj txhua li 5 rau 10 lab tug kuj npaj txhij txuj kev tas yuav tom xub lub teb chaws yav tom ntej. Tom qab Amelikas tau has tawm tuaj tas Amelikas tsis yog tas yuav moog ua kom teb chaws Venezuela ntawd muaj kev pauv hloov. Qhov tseem ceeb yog has tas Maduro ib tug xoom xais muaj txuj kev kws ua txhav dab qaum luag moog xav yeeb xav tshuaj tuaj muag rau Amelikas. Yog li ntawd Amelikas qhov pressure yog yuav nteg Maduro rau yav tom ntej. Yog li ntawd teeb meem kuj tau pib muab tuaj ces tam sim no kaj ze zug qhov tas yog yuav rog rau yav tom ntej, yog tas Amelikas nkag ces yuav muaj rog rau yav tom ntej. Ntxiv mus tom ntej los tham txug qhov Federal Reserve Bank tau has tawm txug has tas housing market nyob rau Amelikas teb chaws nuav los yog peb ntawm kev muag vaj muag tsev lub caij nuav moog li caag lawm. Hnub nuav kag tau hnov xov xwm tau has tawm ntawm kws Federal Reserve Bank tau has tawm tuaj tas has txug lub 9 hli ntuj 10 hli ntuj hab rau lub 7 hli ntuj dlaag nuav, nyob rau Amelikas teb chaws has txug dab kws xav qha lag luam vaj tsev kuj moog tsis tshua tau zoo, rau qhov tas tus nqe paj laum kuj tseem nyob rau ntawm 6.1 6.2 percent li ntawm 30 xyoo tes rov qab. Yog li ntawd ua rua ntau leej ntau tug puab muaj qhov credit score kws qeg es yuav tsis tau tsev rau qhov tas yog thaum qhov percent sab sab no ces qhov qualify yuav ua tsev kuj yuav tsawg dlua rau qhov thaum koj qhov score qeg, qhov percent tshab ces tus nqe tsev los yuav kim dlua. Yog li ntawd suav dlawg xav tas yuav tsis tau tsev rau thaum lub caij nyoog ob lub hlis peb lub hlis dlhau lug. No mas tam sim no tau hnov lub thab nab qha Reserve Bank has tas puab tseem tab tom sib tham txug qhov yuav txus kom qeg li qeg tau li yav tom ntej kom suav dlawg muaj peev xwm yuav tau vaj tau tsev. Mas tus coj ntawm Federal Reserve Bank has tas yog tsis muaj kev txus ntxiv yav tom ntej no ces txuj kev lag luam has txug vaj tsev yuav hab yam puas tsuaj hab yam puag rau yav tom ntej ntau tshaj rau kws tam sim no. Yog li ntawd tau vam phem txuj kev tas yuav txus kom tus paj laum kom qeg dlua rau yav tom ntej. Txiv mus tom ntej saib txug qhov xov xwm Trump mus rua Congress. Mas nag hmo thaum yav lig tau no Trump sau ib qho ntawv tawm rau huv nws qhov Truth Social Media has tas nws ua tsaug rua cov coj ntawm cov Republican hab txhua txhua tug nom tswv Republican mus rua cov kws Democrat kws lug mus tuaj Republican taug txuj kev qheb ntawm txuj kev kov yeej hab txuj kev yuav qheb lab tab bas rau yav tom ntej. Rau qhov nyob rau huv kws xab phas sab no mas kuj pum tau tas yim leej cov Democrat tau los mus tuaj Republican tog ces puab txhaj muaj 60 leej los mus vote txhaj le dlhau ntawm txuj cai yuav rov qheb laj tab npas rau yav tom ntej sai sai. Yog li ntawd tam sim no kag tau no tas txuj cai nuav tau lug rau huv xab phas qej rua kws nag mo thaum yav taav su dlua no ces ntawm House Speaker puab tau los sib tham me ntsis has tas yuav tsum ua kom tau nub nua yog nub Wednesday kom laj tab npas kom rov qheb rau yav tom ntej. Tom qab no mus kag Trump tau has tas Trump ua tsaug rau House Speaker yog Mike Johnson, muaj rua John Thune yog tug Majority Leader rua ntawm xab phas sab, hab rua txhua txhua tug nom tswv ntawm cov Democrat hab Republican kws tau koom tes lug moog kws ua kom txuj cai phaj 68 yeej ntawm 40 tau swb rua ntawm xab phas sab. Yog li ntawd pum tau tas txuj cai nuav ze ze qhov yuav qheb laj tab npas rau yav tom ntej. Mas Trump tau has tawm tuaj tas Trump tog ntsoov has tas ib ob nub nuav yog txuj cai phaj ntawm xab phas qhia lug lawm, ces Trump yuav muab xees kag kev cai laj tab npas yuav qheb moog kom txug rau 1 hlis ntuj 2026. Tom qab ntawd mam li tham dlua tshaj tas ua le yuav siv nyaj le caag rau yav tom ntej ces qhov nej qhov qha tawm txuj has tas big victory rua cov Republican rua lub caij tam sim nuav, vim tas Democrat puab tau tsis koom tes rua nub Monday tag lug nuav ces ua rua yim leej tau tawm lug mus rua cov Republican ces puab txhaj muaj yeej ntawm qhov big victory rua ntawm xab phas sab ces tam sim no kag ntseeg tau tas yeej tsum dlhau sai sai rua nub puas yav tom ntej hab txug ntawm xab phas qeg. Txiv muaj tom ntej no tham txug qhov Trump yuav muab 2,000 nyiaj dollar rua txhua txhua tug Amelikas kws cov tau nyaj tsawg nyob Amelikas teb. Mas xov xwm tau has tawm tuaj tas Trump tau sau ib qho ntawv tawm huv Trump qhov Truth Social Media has tas tam sim no kag peb Amelikas teb chaws peb collect cov nyaj terrorist kws cov neeg txawv teb chaws kws puab xa khoom mus rua peb Amelikas feem ntau yog cov tshuaj kws xa tuaj mus rua peb tshuaj kua mob kua nkeeg, hab xws li kws cov hlau mus rua cov tsheb kws puab xa tuaj mus rua peb Amelikas. Lub caij nuav Trump kuj tau has tas peb kuj collect tau nyaj le ntawm 309,200 lab nyaj dollar los yog le ntawd cov nyaj nuav has tas muaj ib co yuav coj los paab them peb Amelikas cov nuj nqes kws peb tiv nuj tiv nqes ntawm lub teb chaws txug 37 trillion nyaj dollar lawm, ces yuav coj lug payment rua cov nuav hab. Tsis le xwb los ib co seem yuav coj lug rua peb Amelikas coj lug them rua ib tug tuab neeg Amelikas twg kom tau 2,000 nyaj dollar ntawd. Tab sis mas Trump has tas cov nyaj nuav yuav tsis muab rua cov neeg kws muaj txag nplua nuj es puab khwv tau nyaj ntau, tsuas muab rua cov middle class hab cov ua hauj lwm tau nyaj tsawg kws peb yog cov txom nyem kom ib leeg tau 2,000 nyaj dollar ntawd depend ntawm koj txom nyem npaum le caag. Trump has tas ib qho yuav zoo rua peb pej xeem Amelikas txuj kev kws yuav tsum tau nyaj le ntawd vim tas peb yog cov kws them se, peb yog cov kws paab lub teb chaws, tsim nyog American First yog qhov nuav ib qho Trump has tawm tuaj. Txiv muaj tom ntej no mus tham txug qhov has tas nyob tam sim no kag tau muaj ib co tshuaj kws peb siv lug moog rua txuj kev, lug moog kws cleaning peb tej khaub dluag yuav muaj teeb meem rua peb dlaim sab liver disease rua yav tom ntej. Mas xov xwm tau sau tawm tuaj tas lub tseem ntawm qeb sab Southern California puab tau kawm tau study tau tas cov chemical kws peb siv lug moog rua txuj kev dry cleaning kws peb siv lug moog txuag rua peb cov tsho kws thaum thiaj xav kua ntej ntawd lauj, es peb muab txuag rua peb lug moog kws muab ua kom lub tsho ntawd huv. Tsis ntawd xwb los muaj ib co chemical kws peb siv rua txuj kev ntxhua khaub dluag kws cov ntawd hu ua tetrachloroethylene mas cov no ib co kws muaj teeb meem rua peb yog thaum peb siv ntau, peb nqug tau cov pav ua rua peb yuav muaj txuj kev kws mob peb dlaim sab rua yav tom ntej yuav muaj cancer. Yog le ntawd lub tseem ntawm qeb sab nrag Southern California tau muab tso tau tas puab tau study tau ntev xyoo lug lawm puab pum tau tas cov kws siv cov tshuaj nuav chemical nuav rua txuj kev kws ntxhua khaub dluag, zws khaub dluag tej ntawd ces ua rua muaj teeb meem. Feem ntau cov puab siv rua cov dry cleaning kws peb pum tas thaum peb siv rua lub cav kws peb coj lug tsuag peb cov khaub dluag, es thaum peb moog kws ntxhua xam kua tej ntawd ces peb tsis siv cav ntxhua na, xam kua ces peb muab dlai, ces peb yuav muab cov tshuaj no tsuag rua, ces peb yuav muab liv rua ntawd ces qhia cov nuav ib co kws yog dry chemical kws peb siv rua tej ntxhua khaub dluag cov no feem ntau ces ua rua peb muaj mob tham rua peb sawv dlawg paub le ntawd. Ntxiv mus tom ntej mus tham txug qhov Trump tau zoo sab rua tab laj vaj maj los mus rua lwm lub kab khw kws luj kws puab tau txais txiv sab discount kws tej zaub tej mov rua lub caij kws Thanksgiving lug tom ntej nuav. Mas nag hmo ntawd Trump tau sau qhov ntawd tas Trump tau ua tsaug rua Walmart mus rua ntau lub kab khw nyob rau Amelikas teb chaws, kws tau tawm suab tas lub caij Thanksgiving thaum ntej nuav kws noj qab xya txwv sai sai no xwb ces puab yuav nqeg tus las khas tej nyuag turkey lauj, cov khoom kws tso turkey lauj tej ntawd, hab cov khoom kws peb yuav coj los siv noj vaj ntsis no puab yuav muab txu 25% lower kws nqeg tshaj daim xyoo 2024 ntawd. Mas Trump tau has tawm tuaj tas thaum xyoo 2020 txog 2024 nyob rau Amelikas teb chaws, mas cov khoom kws peb yuav hu khoom noj khoom haus tej ntawd kam nce 23.6% rau thaum ntawd. Yog li ntawd Trump has tas xyoo nuav Trump tau pressure rua Walmart, muaj rua Amazon, rua cov kab khw luj luj kom puab muag khoom ntawd kom puab txu, vim tas lub caij no peb pej xeem muaj kev txom nyem lawm. Yog li ntawd Walmart tau teb tas Walmart yuav txu 26%, hab txu tej qab cov txwv lauj ntau yam ntau tsav kws peb siv lub caij Thanksgiving. Txiv mus tom ntej mus tham txug qhov nyob rau Florida, tau muaj ib tug txiv neej tau raug ncaws tawm hauj lwm yeej vim nws tau post online tsis zoo. Mas xov xwm tau has tawm tuaj tau Michael Laboni, 32 xyoos nyob nram Florida, has tas tau le peb lub dlhau lug nws tau raug fire kws ncaws tawm hauj lwm yeej vim tas hnub tim 7 lub 11 hli ntuj nws tau sau ib qho ntawv tawm. Mas nws qhov ntawd nws sau ntawm tawm tuaj mas has tas nws sau txug tuaj kev tas nws yuav mus tua ib lub church kws muaj tuab neeg tuaj pe Vajtswv. Yog li ntawd tom qab nws sau tag, nws muab lwv lawm tab sis muaj cov kws muab tau hab puab tau mus muab rau qhov chaw luj tau lub hauv paug Facebook ces puab muab tau los tas nws sau has tas nws yuav mus tua nws cov member church tau lub tsev pe Vajtswv. Yog li ntawd qhov no ib qho kev ncha tau ces lub hauj lwm txhaj tau muab nws ncaws tawm has tas tsis yuav nws hauj lwm vim tas nws tau yuav ua tej qhov phem ces yuav muaj kev puas tsuaj txug lub laug hauj lwm puab lub employee kws hauj lwm nyob rau tod. Yog li ntawd tham tawm txhua no ces tab sis tom qab lub mus kawg nws tau has tas nws tsis npaj li ntawd kws nws ua tsis dlaag xwb. Xws li cas txij plaub ntug puab tseem muab has rau yav tom ntej seb nws puas yuav txhum plaub li cas cov ntej kom qhov phem tsis zoo tas vim nws tau raug ncaws tawm hauj lwm. Ntxiv mus tom ntej no mus tham txug Lwm Yaj, yog ib tug Hmoob nyob sab Michigan, qhov no ib qho peb twb muab tham xov xwm ntu zus moo. Tau hnov tas thaum lub 10 hli ntuj kws nrab dlhau me ntsis ntawd, mas xov xwm tau has tas nyob rau nrag Louisiana no ces nyob hoom twb muab Lwm Yaj thauj ces puab yuav mus rau sab Asia rau Nplog teb. Tab sis mas hnub ntawd no ces lub nyoog tau muab Lwm Yaj thauj ces puab tseem mus thauj cov tuab neeg kws raug kaw ntawm ICE cov nkuaj le kws cov nyob sab Asia, Nyab Laj, Suav, Thaib, Khab Mem los yog Nplog tej ntawd. Ces puab mam ya rau sab kws Hawaii, ces mus rau Guam, ces mam tuaj rau ciam teb chaws, es yuav muab cov nuav xa rau cov teb chaws kws puab tuaj. Mas lub caij ntawd kuj tau hnov tas Lwm Yaj tau nkag rau lub nyoog kws muab xa rov qab, ces hnub ntawd tau hnov tas Whitmer yog tus governor ntawm Michigan tau pardon has tas zam lub txim txhua yam rau Lwm Yaj. Tab sis mas thaum ntawd ces puab ntseeg tas Lwm Yaj tseem nyob lub nyoog kws tseem ya nyob rau Amelikas teb rau tim Hawaii, yuav tsis tau tau dlhau rau sab Asia. Yog li ntawd ces tom qab lub mus kag nyob rau ob hnub dlhau lug tau hnov tas Lwm Yaj tau raug thau tawm lub nyoog ntawd no ces nyob rau ob hnub dlhau lug puab tau muab Lwm Yaj xa rau nrag Louisiana, ces ob hnub dlhau lug nuav ces puab muab Lwm xa rau ntawm sab Bowling, Michigan, lug rau sab Michigan lawm. Mas tam sim no Lwm Yaj kuj rov qab lug rau Michigan, mas tam sim no tsis paub tas ua li thaum twg ces ICE mam li tso nws tawm. Tab sis mas raws li kws ib tug nom tswv yog Congressman Tom Perez tau has tawm tuaj tas, raws li kws hnub kws puab hnov khauj tas ICE tau muab nws ntsaws lub dlaag hlau yaas tawm rau nrag Louisiana moog, ces yuav mus thauj tuab neeg rau ub rau nuav, ces thaum ntawd nws kuj tau koom ntawd rau tus governor ntawm Michigan, hab puab tau sib tham rua Trump lub tab npas, ces kuj tau sib tham has tas xav kom Trump puab tso nws rau qhov nws ib tug yeej tuaj Amelikas teb chaws thaum tseem yau, legal nyob Amelikas teb. Tab sis mas tas lub caij thaum ntawd nws muaj 17 xyoo, nws tau mus raug ib qho plob tas mus tsoo tsev, ces puab tau muab nws kaw le ntawm kws 10 lub hlis puv nkuaj. Thaum ntawd nws tseem yau kuj tom qab lub mus kag, Lwm Yaj kuj tau los mus xaab khoj qhua, lug ua tuab neeg zoo, tseem dlhau lug ib tug pab thas ntawm koom haum Moob nyob Lansing, Michigan hab. Yog li ntawd nws ib tug kws tseem ceeb rau Moob lawm, yog li ntawd tsim nyog muab tso. Tsis ntawd xwb los tus governor Michigan kuj tau pardon Lwm. Yog li ntawd qhov no ib qho has tas puab kuj tsis khav tau le Lwm lub nyoog ntawd ya txug qhov twg le thaum Lwm tawm, kom tau hnov tas ob hnub ntawm nuav ces Lwm raug xa rau sab Michigan, nws nyob rau Bowling lawm, ces tam sim no kag tseem kawm ntawm ICE lub kawm nkuaj. Raws li kws Congressman hais no tas puab yuav vawj moog ruam kws Trump laj tab npas cov khab nab kom tsi tau tso lwm tawm, saib saib tau koj tsi tau paub tas thaum twg li tso lwm tawm. Mas xov xwm tau has tawm tuaj tas qhov teeb meem nuav no mas yeej vim tas tej teeb meem nuav vim tas lwm yaam twb ib tug neeg zoo lawm yuav tau muab tso tawm. Yog li ntawd Congressman has tas tsim nyog tso tawm. Yog li ntawd qhov no qha tawm txug Good News Store lwm yaam kws rov qaab rau xa lug rau Michigan lawm ces tej zag kuj yuav raug tso tawm lug hab los kuj yuav muaj. Peb muaj lug tib tam yaam thaum ntej saib ua le lwm qhov teeb meem nuav yuav muab has le caag ntxiv, ua le puab yuav kaw le caag ntxiv los peb le tham tawm ntxiv, yuav tso lawm le tham tawm ntxiv sawv dawb tau paub txug ntawm lwm yaam. Txiv muaj tom ntej lug moog tham xov xwm nyob txawv teb chaws lug tham txug Israel puab tau lug moog vaj ib txuj cai death penalty rua cov kws tua cov Jews. Mas xov xwm tau has tawm tuaj tas nag mo nub Tuesday ntawm Parliament huv teb chaws ntawm Israel puab tau lug moog vaj txuj cai ntawm 120 leej cov member nyob huv tau pum zoo feem coob ntawm kws ob xam peb pum zoo has tas puab yeej nyam txuj cai ntawm Prime Minister Netanyahu has tas yog leej twg tseem koj kam nplaib tua ib tug neeg Jews los yog has tas npaj txuj kev kws yuav tham nplai lub teb chaws Israel ces lub txim yuav tua pov tseg. Yog li ntawd puab tau pum zoo qhov apply qhov death penalty nuav rua tej lab npub khuam twg kws yog nws tua cov Jews los yog ntxub ntxaug Jews ntawd kws puab nteg tau ces puab muaj cai muab tua pov tseg. Txuj cai nuav tau phaj rua nag mo ces puab tseem npaj yuav coj lug moog xiam nws kev cai rua yav tom ntej. Txiv muaj tom ntej lug tham txug qhov update txug qhov India kws muaj nplaum tawg nyob New Delhi ua le puab muab tham le caag ntxiv. Mas qhov teeb meem nuav twb tham tawm nyob rua nag mo lawm has txug qhov tas Monday night nub mo ntawd thaum 6 teev 52 feeb tau yav lig nyob rua ib qhov chaw kab khwv huv tuam ceeb New Delhi ib lub tsheb muaj nplaum tawg tawg tuaj moog has tas muaj tag nrho 13 leej tau tuag, 22 leej tau raug mob. Yog li ntawd lug txug nub nua kag nws tseem India tau has tawm tas puab tab tom caum ceev le ceev tau rhav cov tuab neeg kws ua phem qhov nuav yeej vim puab pum tau tas yog tej yaam kws yog txhob txwm ua koj kam nplaib lawm, tab sis mas yeej tseem nteg tsis tau tau leej twg los lub txim, tab sis mas nws tseem India has tas puab yuav nrhav kom tau lug moog aub lub txim qhov nuav. Txiv muaj tom ntej lug moog tham txug teb chaws Pakistan hab India teeb meem. Mas xov xwm tau has tawm tuaj tas nyob rua nag mo nub Tuesday thaum tav su ob lub nplaum tau tawg, muaj ib lub kuj tau tawg nyob tuam ceeb Islamabad has tas los muaj 12 leej tau tuag, ho muaj 30 leej tau raug mob. Lub caij puab tab tom tuaj npaj ntawm ib lub qhov chaw khav plaub ntug, ib lub khuab hauv nyob rua Islamabad sab nraud, ua rua 12 leej tau tuag. Tom qab lub moog kag muaj ib lub tau tawg ntawm lub zog hu ua Peshawar nyob rua kaum teb ntawm teb chaws Pakistan ua rua muaj 14 leej tau npluaj tau raug mob. Yog li ntawd lug txug nub nua kag no ces nws tseem Pakistan tau lam tas qhov teeb meem nuav yuav tsum yog India cov npoo kas kws ntxig kas mem tuaj moog los yog cov kws txhawb nqa kev thawv nplaum, cov kws paab los yog txhawb nqa cov kws lug moog num nam qhov nuav. Tab sis mas tom qab ntawd India tau reject has tas tsis muaj tseeb hab. Tab sis mas nws tseem Pakistan puab kuj tsis muab detail tas vim li cas txhaj le blame tas yog India, India tsis leeg qhov nuav. Txiv muaj tom ntej mus saib txug qhov teb chaws Russia tej le caag txug qhov America yuav sim nuclear plas ma nu. Nyob teb chaws ntawm Russia yog Lavrov tau has tawm tuaj tas puab kuj tau paub hab tau hnov tas Trump tau xaj kom Pentagon lug moog sim nuclear plas ma nu sai sai tom ntej nuav. Tab sis mas Russia le nuav tas nyob rua lub 10 hli ntuj puab sim ib qho kom qhov ntawd nwg tsis yog nuclear nplaum, qhov ntawd yog puab sim qhov nuclear energy xwb, yog li ntawd nwg tsis yog nuclear nplaum. Yog li ntawd Lavrov tas puab yuav monitor kom zoo zoo has txug qhov America yuav sim, tab sis mas puab yuav tsis muaj kev tauj xub America le caag, puab yuav respond tej yaam zoo zoo rau America pum xwb has le ntawd tuaj. Txiv muaj tom ntej mus tham txug qhov Turkey ib lub nyooj kws tub rog tau poob rau sab ntawm teb chaws kws yog Azerbaijan. Mas xov xwm tau has tawm tuaj tas nag mo thaum yav lig ib lub nyooj kws xis 130, yog nyooj kws tub rog, cov nyooj thauj khoom kws tau muaj 22 leej tub rog nyob rau huv, yog teb chaws Turkey le. Kuj tau ya nws moog poob rau ntawm sab cam teb Georgia hab ntawm sab Azerbaijan, tab sis mas poob rau huv teb chaws Azerbaijan sab lawm, has tas tsis qha tau le puas muaj kev tau le caag, puab pum tau tas 22 leej nyob rau huv xwb tsis tau tau qha tawm. Tam sim no puas tau teb chaws Azerbaijan hab Turkey yog lub teb chaws kws muaj kev phooj ywg zoo. Yog li ntawd Turkey lub nyooj kws thauj khoom los xaj yas tuaj rau ntawm Azerbaijan cam teb kuj tau poob rau huv no ces tam sim no kav puab tsis tab tom taug lw, tsis tau paub tau le cov nyob rau huv ntawd puas tuag los cas, ua li kws lub nyooj ntawd muaj kev puas tsuaj li cas tsis tau paub vim tas cov tuab neeg cov sav tseem tuaj mus tshawb fawb lawm. Ntxiv mus tom ntej mus saib txuas qhov Thaib hab teb chaws Khab Mes. Es hnub no Thaib lab npas ntawd has tawm tuaj tas, tam sim no puab puas tas Khab Mes tau yuav txuj cai qhov yub nyig kws puab xam nyas nyob rau sab Kuala Lumpur Malaysia, Donald Trump thaum ntawd tuaj mus xam nyas. Yeej vim tas nyob rau nag hmo ntawd puas tau tas muaj plaub tug tub rog Thaib tau raug mees tus taws ua rau muaj kev puas tsuaj, ob leeg raug mob hnyav kawg, ob leeg kuj raug mob tha mab das rau sab ntawm kws Xi Xa Ket kws nyob npuas cam teb rau Vaj Phra Vihas rau ntawm Khab Mes. Vim tas nyob nag hmo ntawd thaum yav lig no ces Thaib cov tuab neeg txawj ntse kws Francis puab tau tshawb fawb has tas kuj tseem muab tau peb lub mees ntxiv, has tas cov ntawd yog cov kws Khab Mes tuaj mus cawm tshab xwb, yeej vim tas lub as thiv tag lug ces puab tuaj mus kuaj lab tag tsis muaj nplaum lawm. Tsis li xwb los Thaib kuj tau cab xuv hlau rau ntawm cam teb, ces puas tau tas Khab Mes kuj tau tuaj muab xuv hlau txav, ces kuj tau nkag los mus cawm rau ntawm cam teb ntawd. Ces qhov no ib qho tshab tshab li kws ib hnub ob hnub dhau lawm xwb, ces Thaib tau tas qhov no ib qho Khab Mes yuav tau los pib xoj, txhua Khab Mes tau cawm nplaum, yog ntawd Khab Mes kuj tsis teb li cas. Txhua qhov no kuj Thaib tau tas Thaib muaj pov thawj kuaj kam tau meej tseeb tas Khab Mes tau nyag tuaj cawm tshab tshab, ces Khab Mes los tsis tau tau teb li cas. Ntxiv mus tom ntej mus saib txuas qhov teb chaws Syria tau koom tes rau Amelikas hab nplaj teb txuj kev los mus caum tua cov kaus kam nplab nyob rau teb chaws Syria. Hnub no kag kuj tau hnov Yawm Saub tus thawj coj Syria tom qab kws hnub Monday no tau ntsib Trump ntawm tsev dlawb tag. Trump tau has tas Trump yuav pab lub teb chaws Syria kom puab muaj kev thaj yeeb nyab xeeb, kom taj tug muaj kev lag kev luam yav tom ntej. Yog li ntawd Yawm Saub kuj tau koom tes rau Trump hab kuj tau xam nyas qhov yuav ntsuas rau teb chaws Amelikas hab cov coalition los mus caum tua cov kaus kam nplab nyob sab Middle East hab txhua cov kws nyob teb chaws Syria ib yam nkaus. Yog li ntawd has tas Syria kws tom qab tham tag, ces nyob rau nag hmo 24 xuab moos xwb, tub rog Syria puab tau mus tshawb fawb li ntawm 61 qhov chaw kws nteg tau 71 leej cov kws tas ntsuas rau cov ua Qaida tej ntawd, hab muab tau rag pom hab tej nplaum ntau yam ntau tsav. Tom qab los mus kag nws kuj tau pab kaj txuas tas nyob teb chaws puab tau cog lus tseg ces muaj txuj kev yuav ua kom tau li txuj kev cog lus rau Trump nyob rau Amelikas teb rau hnub Monday ces tham tau tas Syria tab npas tam sim no kag puab tau tig hla nrug rau Amelikas hab cov hnub poob txuj kev los mus tshawb fawb nteg cov kaus kam nplab nyob hauv teb chaws Syria sab nraud. Es hnub no kag xwm tseem yeej tau yam nyob rau nplaj teb muaj lub xwm kuv tso koj koom kuv, es peb sib ntsib dua nyob zoo, kuv yog Zeej Xeem Thom.